marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ali Jehovah, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamulyaonmu. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di banwa gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohon roham, marhite sian pane sami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa hutad dahami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami tod di perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta maridihita sin bukwede nomor 500 onom ayat sada dohot ayat opat. Patit ni debata imana tersurat di Rom bidu 14 ayat 10 sia songonom madidok disi. Di baheni tayahi ma natau padamehon jala pauliulihon hita sama hita. Ido sahat natong mangidugugo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobbar patik ni. Amin. Tapuji matuhatta maridihita sian bukwede nomor 122 ayat sada dohot ayat opat. Jolong udi bata
matopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sohatudusan jala amanami. Hujau hami di dogoarmu na badiai, ala na tergugut hami marningot dosa nami. Sa imarasi ni roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na gabi jolma ala ni hami. Namate jala na hehesian namate, namanaik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami, say patok tong madihami roha hamuliateon tuho. O tod di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami. Ho ali di bata, ama, anak dohot tod di parbadia. Amen. Baga-baga taringot ni hadis dosa. Ala ni pangalosiot tado ubahen na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Apetu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangat ta. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji matuhatta maredehita sian bukwede nomor 450 sia ayat 3 dohot ayat 4. Tabigi mahata ni debata nagabe turpuk epistel di minggut dasadarion imana tarsurat di buku Rom biddu 15 mamuk kamaisian ayat pitu 1 ayat 10 tolu. Dibaheni masih jakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Alai di pasangap akasi pelebe guido debata alani asi ni rohana. Songon naung tersurat alani ido pujiokku ho di tonga-tonga ni akasi pelebegu jala edehonokku ma goarmu. Jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani sude hamu akasi pelebegu. Jala pujion nin saluhut akka bangso ma ibana.
Alai gokma di basa-basa honde bata na puna pakirimoni tu hamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan hapor siaon. Asalam sumurung hamu marpakirimon pinar gogoan nitod di parbadia ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan na peopsa. Amin. Tapuji matu hatta mareddi hitasian buku de nomor 120 tolu ayat sada dohot ayat tolu. Tiddakon maha porsiaut tai songon nahina tiddakon di dongat tasaha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso tudusan natu mepalangi dohot tano ahu porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tingguhun misi Maria naga-naga dia setor di porpadia adorang sohaguan ido tu hatta natu baun na bernit di panguan ni si Pilatus namate terpajal do ibana di haula sila natua tu badua turu dung ditanam namulak mangulu di hari patuluhur nama naik tu surga lau sudu di siamun di bata Jehovah nama naik pargogo na suatu dosani di sini ibana pai mamulak su tanah on manguhumi halak na mangulu do namate au porsea di porbadia jala warung sada huria nabadia huria atau panalak ke Kristen akan nabadia doa dia sesaan di dosa doa dia taina madok mulak mengulu dusubut dagingnya halak nang mate doa dia maluan nasora sudah. Amin. Tapi gema kor ama Joshua
tabegema titing ni Huriata. Tikting Namar Ragam Minggu 25 Januari Sada Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu patuluhon dung Trinitat dung Epipanias. Topik ni Minggu ta sadarion ima Jehovah mangalehon hadameon. 2 Sermon Parhalado. Di hari Selasa 27 Januari 2026 Sermon Parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Tolu ruas namonding. Nah di hari Jumat 27 Januari 2026 naung salpu nunga marujung ngulu amang Ignatius Bergman Simanjuntak opo Kimitadoli seorang di Pematang Siantar 24 November 1954 tutup umur 72 tahun. Maringanan Jalan Kebun Kembang nomor 32A Cimahi masuk wek 2. Nahina baluhon ni inang Frisda Borutapubulon. Di hari Senin 26 Januari 2026 pataruon ma tu TPU Kerkop Loi Gajah Cimahi. Sanggiat ma tumibu tarapul rohani keluarga natina dikonna. Sadarion Minggu 25 Januari 2026 nunga di Patupa Huriata permingguan di Rumah Duka Adustira masuk pukul 8.00. Jala Patupa ni Huria do acara melayat sian Huria sadarion pukul 10.00. Opat ruas napinda. Mamukka sadarion Minggu 25 Januari 2026 keluarga Saud Chandra Togatorop Inang Veronica Berumanik namaringanan di Komplek Pancanaka Royal Garden Kluster Pangerang Usada nomor 4 masuk wek 10 dan beruas di HKBP Cimahi Jalan Lura alanunga pindah parhuriaun nasida tu Gereja Hokim Tong Dago. 5 mengujakkan Ketua Dewan Koinonia dan anggota audit resort. Di Minggu sadarion 25 Januari 2026 di parminggu narian pukul 10.00 WIB Patupaon di Huriatama acara mengujakkan Ketua Dewan Koinonia dohot anggota badan audit resort. Nadiojakon ima situawe sitinjak. Ulangin. Nadiojakon ima situawe Simanjuntak. Onom koordinasi Dewan Koinonia di hari Senin 26 Januari 2026 pukul 10.00 WIB Patupaon ma koordinasi nisude seksi di bawah Dewan Koinonia ima sekolah minggu remaja naposo ama ina dohot lansia maringanan di gedung Dr. Irano Mensen. Pinanggido ma dohot gomos tu sude pengurus seksi ketua sekretaris bendahara pendamping remaja dohot paniroi asaro tu kegiatan ni. Pitu ibadah pembukaan sermon wek mana dohot kategorial puna tahun huria. Di hari Kamis 20 Januari 2026 Patupani Huriat tama pertanggiangan pamuhai ibadah pembukaan sermon week dot kategorial maringanan di gereja masuk pukul 10.00 WIB. Pinanggi doma tu seksi menang kategorial sama isi kor di acarai. Walu pelajar sidi. Di hari Minggu 1 Februari 2026 di Buhai Mamar Guru Malua manang pembelajaran sidi masuk pukul 15.00 WIB. Sia kebaktian sore. Di hari Minggu sadarion 25 Januari 2026 kebaktian sore di Buhai Mamuse masuk pukul 10.00 WIB. 10 pujian
Dohot Doa Pemulihan Tapanuli. Di hari Sabtu 31 Januari 2026 Patupaon di HKBP Distrik 10 Waludo pujian Dohot Doa Pemulihan Tapanuli nama ringanan di auditorium Profesor Dr. P.A. Suryadi MA Universitas Kristen Maranatha mulai pukul 15.00 WIB. Pinanggido matur ruas ni huriata asa dohot tu acarai. Harga tiket platinum Rp500.000, gold Rp250.000. Untuk informasi dan pembelian tiket dapat menghubungi kantor gereja. Panitia menyediakan stand penjualan tiket di luar gereja pada tanggal 18 dan 25 Januari 2026. Gereja kita diwakili oleh PS Galileo. Semoga acara berjalan lancar. 10 Sada Renungan Harian Mamuka siat tanggal 2 Februari 2026 Patupani Huriatama Renungan Harian Marhita YouTube channel HKBP Cimahi Jalan Lurah. Untuk itu mengenai jadwal dan teknis penayangannya diserahkan dan dikoordinir oleh tim multimedia. Sunguni matik ting nama ragam di miguta sadarion tuatama nama masuk-masuk. Tapasa ma pilihan sada A do sada B.
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan dihita di Minggu Sadarion 25 Januari. Imana tersurat di buku Panurirang Hagai. Biddu 2 ayat sada sahatu ayat sia hujahama. Pa-20 sada arihod di bulan Sipahapitu, Roma hatani Jahoba marhite siap panurirang si Hagai songonon. Uadok matu si Serubabel, anak ni si Sealtiel, pangarajai sia Juda, dohot tu si tuani malim Joshua, anak ni si Josadak, dohot tu pasi-pasi ni bangsoi songonon. Isidopesia kamu nama ngolu akka nasanga marnida joroon di hamulion na perjoloi. Hape ahadi ida hamudisi anggonwaing. Dahira na so ada do dietong rohamuna martibakkon perjoloi. Ope ale Serubabel pirma todim dinna Jahoba. Pirma dohot todim ale si tuani malim Joshua, anak ni si Josadak. Pirma dohot todim sadok bangso ni tanoi, ninna Jahoba. Jaladadati hamu mangula, ayaw dodongam muna, ninna Jahoba Sebaot. Imahata nahupada tonitu hamu di haruruar muna sian Mesir. Nang todikku marsihohot do jongjong di tonga-tonga muna. Unak kamu mabiar. Ay songonot do hatani Jahoba Sebaot. Saotik nari nama. Ulahak kuma makuturi langit. Dohot tano. Dohot laut. Rodi darat. Huturok kuma dohot saluhut akka bangso parbigu. Jadi Roma hasudungan ni rohani saluhut akka bangso parbigu. Jalagohakku majoroon hamuliaon. Ninna Jahoba Sebaot. Audo na puna perak. Jala au na puna sere. Ninna Jahoba Sebaot. Jadi gumodang mahamuliaon ni joro parpudion. Sian parjoloi. Ninna Jahoba Sebaot. Jala di hajongjonga non lehonok kudo hadameon. Ninna Jahoba Sebaot. Ido sahatna. Oras mamanginang. Di minggu na parpudi. Di bulanon. Nga sa bulan behita. Masuk tu tahun 2026. Na pasti nga adong sejarah na taadopi sa bulanon. Nga adong akka namasa na taadopi di bagasan sa bulanon. Di akalas ni roha doho akalan nasi. Hamok kadungan. Molo tajaha topik ni minggu taon sa sitong nanung ngay torlas rohat ta mangulu. Holat tajaha topik ni minggon nung nga itor sonang nguluta tahilala. Aha madidok disi. Jahoba mangalehon hadameon. Di hata Indonesia didok Allah memberikan damai sejahtera. Hudok naki di rumah duka, di ibadah di rumah duka songonon. Dunia adalah tempatmu menerima damai sejahtera Allah. Dunia adalah tempatmu untuk mencicipi, menikmati damai sejahtera Allah. Tetapi ingat satu hal. Dunia tidak pernah mampu memberikan damai sejahtera. Di Portibiodo hita majalo akka hadameon. Di Portibiodo hita majalo asiniroha.
di portibiodo hita majalo akalas ni roha lumobi mahadameon inakin alay ingot tamu amanginang daktar lean ni portibio kadameon di bagasan ngulutta daktar suhat ni portibion hadameon di bagasan ngulu niak kana porsea daw alaniaha manginang molo tabereng pencapaian hidup hirmahodokmu mangalului si panganommu bernikma ayommu manubuhon yanakommu nasorai bana mangula unang ibana mangan. Itu hukum alam, hukum dunia. Alai bagaimanapun pencapaian kita di tengah-tengah kehidupan ini, kalau mengenai damai sejahtera, itu tidak akan pernah kita terima dari dunia ini. Molo tapano noti do jala tapai hutihu perdalanan ningulu. Tabereng majo diturpuk tao nakamanginang. Akka damai sejahtera dia do. Akka hadameo dia do. Na pinasahat ni debata. Dingulu ni akka jolma na porsea di ibana. Dohot na so porsea pesa sitong na. Dilehot do damai. Alay ibana do na so olo. Majalo damai. Ditiki panurirangon ni si Hagai diturpukon. Da nga dong jolma manang bangso Israel madokon. La so mungkin do bagas joro ni debatana di Jerusalemi hancur. Dan mungkin bagas joro ni debatai. Na diagung-agungkan bangso Israeli. Na diagung-agungkan akka anak ni debatai. Hancur. Alai. Hancur do bagas joroi, hancur. Ditikiro mamurangi bangso Israel. Rata tutano nang gua pala dua idok kemenang tolu batu martidi dang adong jupang alaning kehancuran. Alayat dorang mula na sida sian pembuanga Babel na nakididokot di tonga-tonga ni turpuk taon. Nunga ditonahot tu na sida. Taringot tu naparinggat to muse bagas joroi. Membangun kembali bait Allah. Ini menjadi sebuah pergumulan. Tapi bagaimana kita melihat nanti damai sejahtera itu, damai sejahtera Allah itu hadir di mana-mana. Marukil lo nasida. Allah dung dipilit debata si Hagai. Adong sada ulaw na masaybalga di ibana songo panggonggomi ni bangsoy doho panggonggomi ni huriay. Ima ikop bangunon na muse bagas joroy manang sinagogi. Hamuak kadongan unik na iya sinagogi manang bagas joroy harus dibangun ikonalong perak doho seri. Bayako kita majogong lugar jalan luraw tabangun alay marhite-hite perak dohot mas. Sadia margani. Molo onwaing, molo nasaon dilapisi perak, dilapisi emaso sudi. Barang binoto bepiga triliun yati. Alay bangsoy dituntut. Hagai sebagai pimpinan dituntut. Kamu harus bangun bait Allah. Jadi ulau nipat di talu bangun. Berek kamu di sini. Dia mengarahkan memotivasi. Bait Allah harus dibangun. Dibangun do selama 7 tahun Hagai. Memimpin bangsa itu selama 7 tahun juga
itu bait Allah jadi dibangun. Marlapis emas dohot perak. Hamuak kadongan sia dia do hepengna. Adong do siap pamareta. Adong. Alay nagumodang siap bangso ni debata ido. Molo bahasa gereja sekarang dari jemaat Tuhan. Baya ko kajo sonari. Huingot. Hamuakan namar seri do namar perak. Mulai pa ido debata sonari seri do perak munai. Taruh matulanggatan non. Reko mabangun joro ni debatain na. Radido hamu. Mamaul hiya na lusa ni. Harumar totok ripe, dang ibayar totok ripe lagi. Ido. Alay ingot tamu, tidak ada gereja, mulai siang sinagoge na dibangun, dang karingatan akar ruasna, dang mengeluarkan energi akar ruasna. Tidak ada. Berek kamu di sini. Alay ala dibiar nasida, boado saud doon, siya dia do hebeng. Adong do di liar Raja Kores. Siapa mareta. Adong. Alay hamuak kadongan na hinaholongan di situasi na songonima Roma Hagai. Tuhan marhiti Hagai. Ulahok kamu ada. Ayaw do na punasa sere do perak. Aw do na punasa tano. Aw do na punasa udara. Aw do na punasa aik. Aw do na punasa bortibion. Ima bahasa si hari-hari na. Aw ulahok kamu ma. Mangulama. Artinya hamuak kadongan waing dibahin do motivasi tu nasida, jangan mengkhawatirkan hal-hal yang tidak perlu dikhawatirkan dalam hidup ini. Sebab apa? Apapun yang kamu khawatirkan itu ada di Tuhanmu. Nah saya tak khawatir kok di ngolutau nak kainang akamang ada di Tuhan. Kita menikmati kehidupan ini semua ada di Tuhan. Sehingga berkat yang kita terima ini adalah berkat dari Tuhan. Alanido jangan pernah khawatir dalam hidup ini ninna. Audo na punasa sere, audo na punasa perak, molo ninna Jehovah Sebaot. Jadi do bagas joroi dibangun sinagoge, jadi 7 tahun. Hurian itu hatta ada sebenarnya hal yang tidak penting kita lakukan dalam hidup ini, tetapi selalu kita lakukan. Khawatir itu sebenarnya tidak penting dalam hidup. Tetapi kita selalu ada dalam posisi khawatir. Bahasa hamak kadongan. Khawatir itu ada ketika kita tidak ingat firman Tuhan. Molo khawatir kita di ngoluta karena kita sedang lupa akan kebenaran firman Tuhan. Apabila kita tidak pernah lupa dengan kebenaran firman Tuhan, maka rasa khawatir itu tidak akan pernah ada. Bahasa. Ayo, kekhawatiran apa yang ada dalam hidupmu tidak pernah ditolong oleh Tuhan melalui firman-Nya. Nata khawatir di ngoluton naso adong hatani debata laho pasik kopodi di bagasang ngoluta. Nah hita do lupa di hata di debata di firman Tuhan gabe Roma suluk rasa khawatir di bagasang ngoluta. Khawatir tentang masa depan. Saya selalu berkata, apakah Allah menciptakanmu, Allah yang menciptakanmu itu Allah yang jahat? Tidak. Apakah Allah menciptakanmu untuk berantakan hidupmu? Tidak. Apakah Allah menciptakanmu untuk kamu miskin? Tidak. Apakah Allah menciptakanmu untuk kamu menjadi penjahat? Tidak. Kita diciptakan imago Dei, serupa dan segambar dengan Allah. Tetapi kita yang tidak ingat akan kebenaran firman Tuhan itu. Sehingga kita menempatkan diri kita menjadi orang yang ganggu roha di nguluon. Ido manginang.
Dang na jahat tuhat tayo manopahita gabi halak na pugos. Hita do naganggu roha. Gabi ganggu. Alay marhite hatan ni debata di baga sa tikyon. Di lehon dame hadamion na sungot dia ma. Huturok kuma sa luhut akabangso parbego. Jadi Roma hasudungan ni roha sa luhut akabangso parbego. Jalagohak kuma jorook kamuliaon. Ahado bangso parbego. Bangso na soporsea tuhaso ni debata. Jadi hita pe molo halak Kriste pe hita lenak porsea tuhaso di debata. Parbego lo hita disi. Itu bukan identitas agama parbego, tapi itu adalah identitas sebuah kelakuan atau perilaku kehidupan. Dakolan identitas antara agama Kristen atau agama lainnya, bukan. Tetapi ini adalah identitas tentang sebuah kelakuan dan perilaku. Molo parbego dak porsea di huaso ni debata. Atau molo dak porsea hita di huaso ni debata parbego do hita. Berkamu mamu seirokon. Molo dung di hutur parbegui. Gohakuma Roma hasudungan ni roha ni saluhut akka bangso parbegu jala gohakuma joroon hamuliaon. Gohan nama joroi hamuliaon. Puasa. Mereka mau diingatkan kembali bahwa bait Allah itu adalah sebuah simbol bagi mereka kehadiran Allah. Di sana Allah berdiam, di sana Allah memberkati mereka. Audo na puna sa perak, jalaaw na puna sere, nina Jehovah Sebaot. Kalau Allah memiliki segala-galanya, ingat kamu milik Allah juga. Jadi tentang kekhawatiranmu, tentang apapun dalam hidup ini amanginang, jangan lagi. Jangankan napasmu, jangankan kehidupanmu. Jangankan itu. Yang kamu miliki juga itu adalah milik Allah. Seremi, sereni debata. Emasmi emasni debata. Labatanna harui dilihat tuho. Labu mana marga siani dang lehonon ni debata diho. Aha mana marga di ngolum. Dangi sude edeni Joshua nakin ahado. Jauh-jauh ibana di dia do. Alai di debata do sudenang. Nina nakin dikurnekan edenai. Dako boto na di boto na sida dong hata Joshua di son gabi songon na tabuit denay nakinaki. Tahu nakinit denay? Adong musay di guari Joshua di son naki. Nah, hamak kadongan. Ternyata semuanya kelimpahan kita hari ini adalah anugerah Tuhan. Ternyata sekarang hari ini senyummu adalah anugerah Tuhan. Sekarang juga bagaimana hatimu bergejolak juga sedang di dalam anugerah Tuhan. Maka yakinkan hatimu yang bergejolak hari ini. Jangan bergejolak lagi. Karena kamu dipenuhi oleh damai sejahtera Tuhan. Amin. Itu. Jala sunggul-sunggul lo otu hita da porsea. Tidak ada gereja yang tidak akan dibangun. Jadi mula rongak kami bangun di Huria. Unang pola dokok kamu hula banguni. Itu diperintahkan Tuhan. Sian awal no pengawe berek kamu. Di pasahat tu si hagai kan. Jadi nabaduahon gereja masa kini adalah hidupmu. Gereja yang terkecil adalah hatimu. Marilah berikan emas dan permata sebagai tanda. Apa yang kamu miliki yang paling berharga, berikan memperbaiki jiwa dan ragamu. Berikan memperbaiki hatimu. Berikan memperbaiki rumah Tuhan yang ada dalam hidupmu. Gunakan semua apa yang kamu miliki hari ini untuk memperbaiki rumah Tuhan yang notabene-nya kita adalah
gereja, rumah Tuhan. Dan jangan mengkhawatirkan hidupmu. Ingat amanginang, sekali lagi firman Tuhan mau berpesan kepada Bapak Ibu Saudara. Tuhita saluhuna akan aporsea. Unang adong do dame ni debata. Dame ni debata idang sadahal. Jangan berbicara satu hal tentang damai sejahtera Allah. Berbicara tentang damai sejahtera itu berbicara total hidupmu. Jadi unang tibangi dami ni debatai sian sada hal paru kilon ning ulum selalu doko kami. Unang bereng dang adong damai ni sejahtera Allah di ho alamar sahit to. Unang bereng dang adong damai sejahtera Allah di ho ala hurang ekonomi. Damai sejahtera Allah bukan tentang satu hal dalam hidupmu, tetapi tentang totalitas hidupmu. Itulah damai sejahtera Allah. Sehingga jangan khawatir tentang apapun dalam hidup ini. Allah mempersiapkan. Ragu, buang dulu keraguanmu. Katakan, saya kepunyaan Tuhan. Biarlah Tuhan yang mengatur perjalanan hidup saya. Ido manginang. Jadi tapapos maruhatta namar Tuhanon. Tapapos maruhatta namar debata zebauton. Tapapos marohata na majalo hadameonon. Ngahudokon nakin saulat nari unang bereng dami ni debata sian sada aspek ning ulum. Alay bereng madami ni debatay sian sudi aspek ning ulum na adong nuhaing sahat di tonga-tonga ni hahipaso do lan nasi. Hosahang ulua do lan nasi. Atong berhak mahita itu varto tangan na balgay. Ahabe na pinangido ni debata siya ko, unang marsak ko. Ahabe na nisuro ni debata to ho, unang marsak ko, unang jua debata. Molo majua ho naragu do ho di Tuhani. Molo marsak ko naragu do ho di Tuhani. Atong songot dia do. Lehos sudi ngulumi tu Tuhani. Lok madiatur ho ngulutong. Lomom matuhat diau. Na memang adong do denijak merpaungi hati. Alay agak sedikit lomo-lomo matuhan ini kan adong de nah habe lomo-lomoon bentuk halna agak berbeda dari alak Batak ade alai lok malomo ni Tuhani di ngulutta lok malomo ni Tuhani ingok majalo madame ni Tuhani di Portibioko majalo damenai di Portibioko mangulahod damenai jala di Portibiodo ho laho patuluson damenai diramoti Tuhan Jehovah maho di pasu-pasu Tuhan debata maho borhak maho tu partot tangani saulat nari jaloma dameni debata na sumurungi amin pasu-pasu mahatam asau nang babir hami ala damem do sudi ngulun hamion sudi Tuhan dang boy hami tahu tak kabe tunga hape na pinangidom tunga hape na nisurum tu hami ulun nami mai dang alok si pikiran namin asing. Ay horo ubotosa akaruhut ningulu namion. Tu dia hami suromu ahaw laun nami songod dia nang patupaw nami. Ale Tuhan nami jala dewata nami. Nung hutangi hok kami bihatami. Dang tahu tabi hami ego dami do hami hapi. Di horo sudi artana adong di hamion. Ay sa kodo harwan na sudi. Alani bainon nami ma sere perak na adong dihami laupay baruhot jorom na adong dingulu namion jorom songok gereja na boy berengon nami lumobi maha KBP jalaluron jorom ale Tuhan permianan ni todim ima roha nami daging nami ngulu nami polion nami mai asalam marbisuk kami manadda damemi paso-paso baru asmon sian na metmet pay burmagodang na marsikola leho bisuk kapistaran na mga luluy karejo patongon karejo na karejo tu hapasaba merohana na mga luluy rokap ni toddi say patulu si rokap ni toddi ni agkayanakon ni huriamon. Ale Tuhan,
Nangakan at oras pe sudi. Margugo mamangalopit tangan na marmeme. Akan na uli na din gapoda to sudi paparan na. Lumobi mamanangyak ko nakapaparan na asa takas ditada asyasi dohot dengan ni basam. Alay Tuhan martangiak kami. Tu keluarga na tininggal hon ni ama namin si Majutak. Ima inang boru tapubolo rapak doho sude paparan na. Bocado rohanan waing. Alanunga marujungulu ama nami i. Alay Tuhan marhiti hatam. Unang mabiyar na sida. Damemido manupahing ulo na sida. Alay Tuhan ruas ni Huriam na marsahit. Say ubatima pamalum matuhan. Lumobi hubegi hami barita. Inang nyonya tabunan boru na ibaho. Na baru selesai operasi alay Tuhan. Na di hari Jumat. Alay Tuhan di proses pemulihan. Lehon las nerohai. Sumuang guguna. Semua kahipason na Tuhan. Mardame sonang manguluna. Manguduti akka. Ulaon na tujuluan ni Arion. Na kami pe di tonga-tonga ni Huriam saluhutna. Pasada tahi nami. Pasada rauhan nami marsop batuho. Doho patuluso na ka program na dong di Huriamon. Akka punguat di Huriamon. Marsahala baim maretde. Asa edde na siday majamita na mangulu. Laos tangi honon nami. Ale Tuhan. Tanggal 30 sada. Di patupa distrikot do ulaon. Ima manangiakon. Asapuli. Tapanuli na banjir. Jala diudang piga-piga kaparetde. Sada siak kuriam di paborhat. Paduan suara Galileo. Berhati mana sida. Jalahu hamulati hok kami. Nang dukungan ni pamaretta nami. Tu ulaun ni huriamot Tuhan. Lama berhati na sida. Pinuji maho di sudei. Doho takkan na pinakem dalan nami. Lama makulingi ka pamaretta nami. Lampasu-pasu. Sudirwas ni huriami Tuhan. Mauliati madiho. Atong say manotong nama. Jaloon nami. Dayon nami. Hadameon nasyakko. Pasahaton nami ma. Parbuin ni haporsyon nami. Marhite pilihan nami tuho. Ajari hami. Mga lihon na dumenggan. Tuado pamu. Gabi sopba nami Tuhan. Gabi si buanon nami. Tulanggatan habadiyaw mi. Dibaga sa Jesus Kristus. Amen. Pasaha mapilihan mo tutuhani. Siya nasa haporsyaw mo. Marede mahitan.
Tuhata nuaing sahab mahita tu pelantikan ni Ketua Dewan Koinonia ni Huriata dohot anggota badan audit ni resort alani ditiki namaret dehita anon Roma amang situa wesi majutak tujolo. Maret de mahita 467. Asiniro amupuji Alaho manobusang Dipaiya soro aku Gabeso ranganmu ingananmu rohanami tandimi magohi Hurian itu hatta sadarion di minggu patoluhod dung Epipanias. Ojak kolotama Ketua Dewan Koinonia na manggatihon Ketua Dewan Koinonia na salpu alanunga gabe di pos parmingguon na sida. Dohot anggota badan audit resort manabay na salilingod dua halak di HKBP Resort Cimahi. Alani tabigi masurat keputusan taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 003 garis miring 02.6 garis miring RC garis miring 1 Romawi garis miring 2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimahi berkedudukan Cimahi membaca hasil rapat resort tanggal 1 Desember 2026 mengingat aturan-peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang struktur organisasi di jajaran HKBP. Menimbang satu, perlu segera mengangkat anggota badan audit resort di HKBP Resort Cimahi periode 2024-2028. Dua, badan anggota badan audit resort di HKBP Resort Cimahi yang namanya tersebut dalam surat keputusan ini dianggap cakap dalam jabatan sebagaimana tercantum dalam surat keputusan ini. Tugas pokok anggota badan audit resort sebagaimana diatur dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat. Masa kerja kepengurusan ini 4 tahun, berlaku mulai tanggal ditetapkan surat keputusan ini dan berakhir pada 31 Maret 2028. Memutuskan menetapkan nama di bawah ini nama Situa Wirman TH Simanjuntak, tempat tanggal lahir Bandung 24 Mei 1970, jabatan anggota badan audit resort periode 2024 sampai dengan 2028, beralamat di Jalan Kebuncau nomor 4 Cimahi. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dapat dimaklumi. Apabila terdapat kekeliruan sewaktu membuat surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Ditetapkan di Cimahi tanggal 25 Januari 2026, Pendeta KP Resort Cimahi, Pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada 1 yang bersangkutan, 2 Parhalado HKP Resort Cimahi, 3 Perses HKP Distrik 18 Jabar Tengdie, 4 Pertinggal. Tugas pokok badan audit resort. A. Bertanggung jawab kepada rapat resort. B. Melakukan audit terhadap pelaksanaan program kerja dan anggaran tahunan resort dan kinerja organ-organ resort sesuai pedoman penata layanan, pedoman akuntansi HKBP, keputusan rapat resort dan tata laksana sentralisasi keuangan HKBP. Bila diperlukan, pendeta resort dapat menugaskan badan audit resort melakukan audit
terhadap keuangan dan aset Huria. C. Melakukan audit terhadap aset-aset resort. D. Menyampaikan laporan audit kepada majelis resort sekurang-kurangnya sekali dalam 6 bulan dan kepada rapat resort sekali dalam setahun. Tabegema surat keputusan taringot tu Ketua Dewan Koinonia. Surat keputusan ketetapan nomor 002/02.6 /JL/1 Romawi /2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimahi Jalan Lurah, Resort Cimahi, berkedudukan di Cimahi membaca hasil rapat Parhalado tanggal 16 Desember 2025. Mengingat aturan-peraturan HKP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang struktur organisasi di jajaran HKBP, menimbang perlu segera mengangkat Ketua Dewan Koinonia sebagai pengganti antar waktu di HKBP Cimahi Jalan Lurah periode 2024-2028. Ketua Dewan Koinonia yang namanya tersebut dalam surat keputusan ini dianggap cakap dalam jabatan sebagaimana tercantum dalam surat keputusan ini. Tugas pokok Ketua Dewan Koinonia sebagaimana diatur dalam aturan peraturan HKP tahun 2002 setelah amandemen keempat. Keempat, masa kerja pengurusan ini 4 tahun, berlaku mulai tanggal ditetapkan surat keputusan ini dan berakhir pada tanggal 31 Maret 2028. Memutuskan menetapkan nama di bawah ini, nama Situa Wirman TH Simanjuntak, tempat tanggal lahir Bandung 24 Mei 1970, jabatan Ketua Dewan Koinonia, periode 2024 sampai dengan tahun 2028, alamat Jalan Kebun Cau nomor 4 Cimahi. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dapat dimaklumi. Apabila terdapat kekeliruan, sewaktu membuat surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Ditetapkan di Cimahi tanggal 25 Januari 2024. Pendeta KP Resort Cimahi, Pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH tertanda tangan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada 1. Yang bersangkutan, 2. Parhalado HKP Cimahi Jalan Lurah, 3. Parhalado HKP Resort Cimahi, 4. Preses HKP Distrik 18 Jabar Tengdie, dan 5. Pertinggal. Tabegema ulaun ni Ketua Dewan Koinonia hobartu aturan peraturan HKBP. Aturan peraturan HKP tahun 2002 setelah amandemen keempat, pasal 5 1.1 tugas Ketua Dewan Koinonia. Menerima usul rencana kerja dan anggaran tahunan dari setiap seksi. Menyusun rencana kerja dan rencana anggaran tahunan Dewan yang akan disampaikan kepada pimpinan jemaat untuk dibahas oleh rapat majelis tahbisan dan selanjutnya ditetapkan oleh rapat jemaat. Mengkoordinir semua seksi untuk melaksanakan program kerja dan anggaran tahunan yang telah ditetapkan oleh rapat jemaat. Mengendalikan dan mengevaluasi pelaksanaan program kerja dan anggaran tahunan setiap seksi. Menyampaikan laporan pertanggungjawaban kepada pimpinan jemaat. Demikian surat ketetapan dan tugas pokok Ketua Dewan. Hamu amanami molo terjauh jala terpilih tamu nuaing gabe Ketua Dewan Koinonia HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi periode tahun 2024-2020 lalu. Dohot anggota Badan Audit Resort HKBP Resort Cimahi periode 2024-2020 lalu. Laho makubasi haperluan ni huyai sada pasu-pasu nama sayar gadui di hamu siat debata. Alani marojahan sian hatani debata na pinaadar odeng na manukum maaw di hamu. Naolo do hamu majalo ulauni songodalan ni debata mangusehon asini rohana tuhuria doho masyarakat molo songoni dok kamuma alus muna. Atong mga sahon holong na siyan de bata ama, dohot asini rohan na siyan anak na, dohot padonganion ni Tondi Porbadia,
au padita HKBP Resort Cimahion, mangojak kok kamu gabe, Ketua Dewan Koinonia tahun 2024-2020 lalu, anggota Badan Audit Resort periode 2024-2020 lalu, didongani, dipergogoi, diparsahalai Tuhan debatama hamu mangulahon ulaon, na pinasahat Tuhamu sadarion, bain hasangapon ni debata, jala pasu-pasu tuhuriana. Amin. Song lima amanginang pelantikan ni Ketua Dewan Koinonia ala Ketua Dewan Koinoniata nunga di pos Parminggon na sida mangula di Kota Baru jala dua hiat dope anggota ni Badan Audit Resort ala nunga sikop be struktur di resort noaing jadi rikop ma ikon gonopan sude aka struktural na adong dohot di resort ala di margogo ma amanami naung dilantik nakin diulaon na borati porsia mahita songot jamita nakin dami ni debatama madongani hita lumubi ma amanami saluhutna mangulahon hobartu atura peraturan naung jinahahon ni Sekretaris Huriatta nakin. Marede mahita 650 sada ayat 2 jongjong mahamu saluhutna. Bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hubasahat tami masian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho, sejalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parasya kami pilihanon. Pati bulon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad hami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon itunirudi amataku hosadon gogoki rudi salut artaku humasahat itu nasu saton Debatama ho
Di sodako Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim. Amin. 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 Selamat hari Minggu malihita salhutna.